Ытларах чухне ҫемҫе пукан ҫинче ларма хӑнӑхнӑ патшалӑхӑн влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем иртнӗ канмалли кунсенче йӗлтӗр ҫине тӑчӗҫ. Чиновниксен 12-мӗш физкультурӑпа спорт спартакиадин хӗллехи тапхӑрӗ Канаш тӑрӑхӗнчи ачасен сывлӑхне ҫирӗплетмелли космонавт лагерӗн никӗсӗнче иртрӗ. Ӑмӑртӑва республикӑри влаҫ тытӑмӗнче тар юхтаракан 350 ҫын ытла тухрӗ. Вӗсене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Юрий Васильев ӑш-пилӗн ырӑ сунса сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса пурӑнмашкӑн сӗнчӗ. Йӗлтӗр ҫине тӑнӑ пуҫлӑхсем 1500 метр чупса тухрӗҫ. Вӗсене пӑхӑнакансенчен йӗркеленӗ командӑсем вара эстафетӑра ӑмӑртрӗҫ. Чемпион ятне ял хуҫалӑх министерстви ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш вырӑнсене Патшалӑх Канашӗпе спорт министерстви пайларӗҫ.